Pini nali tu mafan la so video long nang kethan ponji la bangke non het jong Karbiang long autonomous constellation pen Karbiang long la biofuel refinery limited hin pen kapik lang pon avre war saido la so avre war sai phan ka apply ji aphan koson si form ka fill up pon engima la so puthak le la bang so video long kethan pon na nali tum la so YouTube channel subscribe pre lang pute subscribe ikon la pen adung het tame belar jan de das tame nali tum ber pon igde non tan non pathiek pen koson si Karbiang long la biofuel limited la bang so offering oversight ke apply je upon a form ka fill up on engima la so puthak leklar dak alam lang polonang la pen che than polonang tang denon pathek pen che than polonang koson sil la non het jong ke klang Karbiang long pen biofuel refinery limited hin pen kapik lang pon offering oversight ke apply dun je upon koson si form fill up on engima la so puthak non ethithini la so video long chithan ponona ta penali tum la bang so video la bang ki kiching pen kijut an lang ikon la lo putenali tu chini ponik po nali tum kiching si la bang so form non nali tum technology asam geze part time la bang so form nali tum computer akulat long stame long iksi kali bol nali tum download ikon download ik lo pul nali tum la bang so form long ponik po konat pen si download nang jima nili kidam tang hostame labang so puthang ni video ka upload hini ki thom do ikla nali tum lang le lang puta lang dami gon la pen labang so form nali tum print out ik that pen na phi nali tum ka fill up poneng ji labang ke nili non nali tum phana piklang ponik po la pen nali tum print out ik lo tang te ki chengsi dak photo nali tum pakni nang ji dak two copy recent passport size photograph puse dak ke topon la sinali tum labang so dim pakni photo pabon nang po la photo pabon ik that pen na phi thot nali tum dak ki tok nang ji mate labang so box alo nali tum ki tok nang ji son labang ke lapulo nali tum dak ki tok nang ji tu da automatic tok igalo do iglo la pen la dak ki tok ponang ji labang ke Karbiang long biofuel refinery limited plus on tok ikon la pen kalau so post ong sinali ki jog nun ji ba ka apply dun ji ma la name of post labang so dim bang tok nang po la dak tok ponik det pen aphi puthot office ba department amen nali tum tok nang si kopia department ma pulte la tanali tum isivelo Karbiang long biofuel refinery limited lo so department lo la son tok don igon la tok igdet pen aphi puthot kicheng pon labang ke non one number dong pas cheng pon nang pu number 1 along ke cheng pon ang ji labang ke block liter pen mate dak capital liter pen tok nang pon nali tum amen labang ke amen tok igdet pen la number 2 la pen number 3 along present address ba permanent address nali tum tok nang ji present address lo nali tum tok pa prang non kunat si ki do bomma labang so ro amen village dak tok ponon la pen town ba area men tok POPS dak adu ka la so box long fill up pon thainon la pen permanent address pen present address dong si isivet pulote nali tum la permanent address along ke tok nang ji labang ke same as a present address pulason tok igon la permanent address apen present address nali tum tok igel lo pulotang te number 4 along lang dam lo pulte dak father name tok nang po father name dak tok det pen afi father address tame dak tok ponang ji kinang sot mate father non ke dobam arong amen labang ke tok nang ji kinang sot lo father name tok det la pen la father address tok det pen afi puthot nali tum la number 5 along birth place of birth including police station and district and PO maten place of birth ko so dim sinali tum amhang ke thekma hala so dim amen tok nang po nali tum birth certificate long lang lo pulte thek long po la pen nali tum police station la pen district la pen PO stamen labang so box along la hinia box along nali tum tok dun ignang po la dak tok po nik det pen apila number 6 long do are you a citizen of India and if so how copy citizenship certificate should be enclosed with necessary nali tum dak tok don igon la dak tok don ang ji labang ke nali tum dak yes tok don igon la pen yes by nali tum bart pustami chokji la pen kas pustami nali tum chok ekji la pen number 7 long do tulang educational qualification and also the name and full address ba nali tum educational qualification ko an se ka charli ma la pen ko sodim se ka charli ma la tanali tum tok don etnang po la sodim si
tok don thai nang po address full address bidun nang ji lapen number 8 long other qualification jong sinali tum da class 10 pusi tok don chot pulotang te nalitum kacharli class 12 andu pulat nalitum dakpen class 12 lapen kapre ka an makacharli ang ding ido la an bangan nalitum la sodim tok don ikmelo lapen number 9 long dotulang community state your religion labang kenalitum dakpen kachini nang jikinang sot lapen b number long do 9b long are you member of scheduled caste scheduled tribe lason dak tok thek long ji nalitum kitok poneng ji la bangke a number along 9a along bangke state your religion dak tok leng ji la bangke kiching sinalitum dak pen sms tok pon ego sms tok det pen aphi sms tok det pen aphi puthot dak kar bi putok ego la pen sth pulason tok ego la dak tok pon ik det pen aphi puthot la 9b are you a member of scheduled caste scheduled tribe nalitum dak bangke tok poneng ji la bangke yes pulen nalitum tok ego la tok det pen aphi puthot nalitum thek thulong ji 10 number along 10 number long ke tok pon la bangke age on the 1st January 2020 la pen dak blanks to la pen nalitum advertisement alu along lang damigon hoda ko ansi convention pon ma ka ana det ma hoda do nili nalitum hana piklang pon ipo nalitum la advertisement alu along thek pon long exi la dak tok pon nalitum la 1/1/2022 la sonle nalitum hodak 20 do adim nalitum puthot 22 nalitum tok ek nang po la tok pon ik det pen aphi nalitum calculation nang po 1st January 2022 ne ka ne sit tok pon hoda la pen nalitum calculation ego calculation det pen ningkan ko an se non kasuli bo ma la banalitum tok nang po example da 18 pulotang te ka ana months ma la pen ka an days ma la tanalitum dakpen ke tok dunang ji labang ke kenang sot lo lapen la age mate arta la kadu ka vi tok ik thailo pulte present occupation nalitum non copy si ke claim bom ma jong si nalitum kapre ka sai claim bom pulte dak tok dun ikme if any kali pulte nalitum la tok te data chok number 12 sta me nalitum tok te data chok lapen number 13 are you a temporary sonda ke tok pondo state government state la tanalitum la 13 number ta tok te data chok lapen adak 14 number nalitum theklong ji 14 number long copy si ki tok nangji mala tani le non than pachini ponik po nalitum aphan 14 number long stame dak karju pondo nalitum copy ne home guards lailon trend doma la bangke jose security apus do posi security apus jogdeni bul da nalitum particulars dak ma tok do na po kali bul nalitum la tok te data chok 14 number ta nalitum la important ave la pen la 15 number nalitum technology employment registration number la bangke kenang sot lo employment exchange la bang avi pul nalitum la software and website la bangke nalitum jog do long le la si employment registration la ta dunang ji employment registration pu office tame offline pen ka apply la bang so employment exchange kali de nang ji nalitum along la online pen ka apply la bang so employment exchange a number si dak bangke tok dun nang po labang so dim la 15 adim employment exchange number tok ik det pen aphi bothot la number 16 along dak karju pondo wherever there is any government semi gov employees in family kumane jong si family along pen temporary lason government a job ki claim bom abang duma vema avi polten anglitum dak no putok don igo kalte la pu blanks len anglitum tok don depends tame chokji la pen number 17 along family income certificate from the jong si la so biofuel our salong jong si family income certificate hang pulo tangte nalitum dak family income certificate labang ke tok don angji la pen hola so income certificate nalitum konat pensi ka issue ma nalitum labang so dim tok don nang po labang ke dak gaung panchayat dc la pen sdo circle officer la haido nalitum konat pensi income certificate ka issue ma la so men labang ke la so box along tok nang po la pen income certificate bang hang he la sinalitum tok te data chok la pen number 18 along jong si advertisement along jong si exam center mention pulte exam center ambience tame la sodim ki tok nang ji kinang sot non mang ki mention pan pe la sila 17 numbers tame nalitum tok nang nelo da sodim ta fill up nang nelo la pen la 18 nong ta nalitum fill up nang nelo la pen nalitum copy our engwar silong si ki jog dun ma sweeper
lai long si jong si jok prote da amen bang to na po kopi aworeng war sai long si nalitum ki jok dun ma kopi apu sa long ma la so pu sa men la so dim tok nang po la dak tok pon igdet pena phi puthot dak council receipt do council receipt thanang ji pusipun ile advertisement alo long nalitum mana piklang ponik po la nalitum technology la screen along la dak tok pon do council receipt KCC mate KAAC Karbi Anglong Autonomous Council abang so receipt dak nangji pusila so lulong tok pon STSC atomhan sika kep la pen kaprek aketogiri atomhan dak ingkoi pusidak tok pon la sika kep la bangke non nilitum la STSC atom la si receipt ba nalitum council along dampen endam nang po la pen nalitum la dak bangke nalitum 10 putok nang po la tok la choklo la pen komantu sinalitum kasami damji mala sodet dak tok nang po la pen a place tok nang po la pen dak nalitum assign mate nalitum amen la sodim tok nang po la completely fill up tang det pen fi documents nalitum krong don thai nang po la pen documents krong det pen fi envelope along thap nang po envelope along thap det pen fi envelope thak nalitum ki tok nang ji la bangke tuda la son tok igon la pen address bani li non nang than pachini ponik po la penalitum tak technology la dak stamil la advertisement alo long stamil dak tok pondo nalitum technology application the applicant should clearly write application for the post of copy of post long nalitum ke apply dun ma la envelope thak tok pa menang po application for the post nalitum post men mention dun po la penalitum kapili nang ji la bangke puthot dak tok ponang ji mate envelope abet tok nang ji la bangke to the nodal officer Karbi Anglong Biofuel Limited lason tok nang po lapen la so address along sinalitum pinang po address ni lino nalitum panan than po chini ponik po so adim sinalitum kidam nang jima address la bangkela so adim commission pondo odak nodal officer Karbi Anglong Biofuel Refinery Limited la so adim first floor of the old secretary building Karbi Anglong Autonomous Council mate nalitum difusi dam nang po difu dam pen la Karbi Anglong Autonomous Council old secretary building along dam nang po daksi labang so office bang Biofuel Refinery Limited office bang dolo nalitum hoda an pale lo pulte hoda ino bahini fan arjulo talang litum nang thando nik po nasi labang so form nalitum ka fill up thek copy ne do pulotang te nili fan na hombre ko nili un an bang kenali tuma fan na cerap donik pola sipinya video bang la aning ton poning nang do mitak me kadoka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kinang ra do an fan stami nilin pen kardom